Hudul Mahmuna. Selamat hari Minggu mani hita saluhutna. Mula tema tapasaha di tuhata tisiala asidot holongna. Untuk kita di bagasan hai pasut bohita dapat upah permingguan di jam 10 secara live streaming. Jadi tak pakai masker sesuai dengan protokol kesehatan. Atong tapuji matuhata siang buku edi nomor 112. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Positu tu dorohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akasuru-suruan di bata, manang harajaon, manang haguguun, manang akana masa nuai. Manang akana rosugut tang terbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani dibata namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ali Tuhan debata hodo haroroan ni dame dot holong ni roha sailehon jala pahot ma dihami roha sesongoni ramoti ma akan apa som maradupon pangasungi ni sibulis asa malua na sida siap pangujunan dohot siap biar ni roha hodo totong haposan dohot partano batuan nami Saito gumahami di dalam si dalanan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangiono hamuma pati ni debata ima pati parjulu rodi pati paupatot. Aku pati parjulu aku do jahuba debatam ninna debatata dang jadi maraku aku bahenonmu debatam. Pati paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahan di banua gijang dohot nadi banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na diturun di tano yang gutungga besi sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni di bata yang gosoture dalanda. Aihona uhumna dosugut akan amarsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamu nasa si ulanmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianani jakuba de batam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe namangibati hutam ai dida ono mari do ditopa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahini do ubahen na di pasu-pasu di bata jahuba, ari para jalan nai, jala di parbadiai. Ola nima sahana atong rak mangidogo mahita, lahu mangulahon pati nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahan. Mangulahon na umbartu pati ini. Amin. Tatopo di madusata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata parguguna sohatudusan jala amanami. Kudu hami duguarmu nabadiai. Ala latar gugut hami marningut dosa nami.
Saya marasi ni roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehesian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami. Saya patotong ma di hami roha hamuliateon tuho. O to di purbadia. Pangapul di na marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami ih. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hami, say tangion mahami, ho ale debata ama anak doho tod di purbadia. Amin. Tabegima hata baga-baga taringo to hasisani dosa. Songono do hata ni Jehovah unang ho mabiar ay ahu do siluluhon ho nunga pola hujowarmo ahu na punaho hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Sai ho sambabi o aleto sesado sanabi hai asirah Mombon banre masmu medahabion hui hutan hambiu tujolon Sai dongane hami namadagangi rohana pamata sai ramote Hodo amanami nasumburugi pangalu-aluan saleleng nai. Hatani debata tupu di hari mingguan iman surat di buku 2 Musa. Sapu lalu memuka sian ayat 10 pitu rodi ayat 20 tolu. Marsoring-soring mahita majaham. Jadi didok simatua doli nisi Musa matu ibana. Dang denggan nabi nahen mi. Ope tangihon ma suarakon huparohai peho asa didongani debataho homa mandapoton debata sika ni bangsoi jala homa pasahaton akahatai tu debata
Alay ang goho lului masya sadok bangsoi bawa akan namarsi hokot marroha akan namakabiari debata bawa parroha nasitong akan namakahigihon pangomuan naso turut ima babakit bahin iduk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 jala marsa 10. Molo dibayin hosongoni jala roto nani dibata tuho manulupi jadi manahan maho maka cok-cokon muli madohot sadok bangso ontu inganan nabi mardame-dame ola ni masangatna martua do tumangyon hatan di dibata jala nau piopsa amin. Jesus so ale ku so ada todos ni ale na sumurungi dia hasolo di rohku Tuhan aposaki si paluana mamor sando saki na mangabuli au di sita di hagogotani Jesus aleku so ada todos mi ale na sumurungi dia Taha tidak kuma hapor siaw tai son na hina tidak kun idongata sa hapor siaw di sadok portibion rakmahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo naso hatudusan na tumapalangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata jahuba na sasadai ima na tidubuhon si Maria nagabi-gabia syato di perbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguman de selatus na mata terpazal lo ibana di hau pinorsila na tutuban wa toru dong ditanam na mula magoli ari patuluho na manai tusugo lau hundul siamun di bata jakuba amanai parguna suatu dosani di sima ibana pai mamusuh tanoon mangumi halak na mangolu doho namate au porsia dito di porbadia jala adong sadahuria nabadia Huria atau palanya Kristen akan nabadia sani dosa doho dihatai namandok mula manggulu sogot dari ni halak nang mate doho diangoluan nasora sudah amin. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Salu Namanginang. Si pakatakason titing di Minggu Tasadarion Minggu Pasapuluh Alihon Dung Trinitas tanggal 10 Oktober 2020. Tabereng ma titing na tatiop na parjolo di halamat tolu. Poin 2. Pertanyaan week live streaming di hari Kamis tanggal 15 Oktober 2020 patu paon ni huriata do pertanyaan week live streaming nani hobasan ni week 12 nama jabui pertanyaan ni ima keluarga Kolonel Purnawirawan
M. Manurung SH, Sit, Inang Boru Sirait. Nama ringanan di gerejaon, masuk pukul 10 lalu, WIB, retama hita saluhutna, ruas nihuria, nasian wik 12, madohoti patangangani, jalatu akka, naboi tikina, boi dohot di patangangani, laos pinang idohon ma tuhita saluhutna, ruas nihuriata, asa tongma, tai huton patangangan wik di bagasta, jalata tongos ma pelean patangangata, asa masuk tutiting. Poin patuluhon. Padidion na badia. Di parminggota sadarion, patupaon ni huriata do acara padidion na badia di parmingguon pukul 10 WIB. Dung sipul papungupulian na paduahon. Torop ni danak na madohoti padidioni, danak bawa 4 halak, dohot danak boru 5 halak, ungu sude sia halak. Poin 4. Pelantikan pembina, pengurus, dohot pengawas Yayasan Tunas Anugrah, dohot guru sekolah minggu HKBP Bandung Barat. Di parminggota sadarion pukul 12 WIB, nung sipul papungu pelean na paduahon, patupao do pelantikan tu akka Dewan Pembina, pengurus, pengawas Yayasan Tunas Anugrah, dohot akka guru sekolah minggu HKBP Bandung Barat. Poin paunopon. Pesta Gotilon dohot pesta hari ulang tahun Pau 40 HKBP Bandung Barat. Di hari Minggu 15 November 2020, nanaeng ro patupaon ni huriata do pesta Gotilon, dohot pesta hari ulang tahun Pau 40 HKBP Bandung Barat. Do mutu pestai borhat do akka situa wik, laho madapoton akka ruas ni huriata di bagasta ganuk, laho pasahaton amplop, dalata makamuliatehon paspasu ni debata, naung tajalo sian akka nataula dohot, makamuliatehon pangaramoteon ni debata di perdalanan ni huriata nasalilengon. Molonunga tajalo amplopi, taisima di bagasan lasni roha, songon parbuai ni haporsiauta, dungi tapasahat mamuse tuaka situawi. Halaman 4. Poin 8. Surat si jahaun sian kantor pusat HKBP. Di parminggota sadarion, dung sidung titingon, degutama surat narosian kantor pusat HKBP, perihal si jahaun ni huria manangyakon sinode godang HKBP. Halaman 5. Poin 14. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat, pasahaton selamat ulang tahun, tuna marulang tahun di bagasan mingguon, mulai sian sadarion Minggu 11 Oktober 2020, sahatu hari Sabtu naro, tanggal 17 Oktober 2020. Saya di pas-pasu Hatta Manasida, namarulang tahun ini, di bagasan Hahi Pason, Uhud di lehot Hatta Tunasida, Gajang ni umur. So nima, cepat kasot titing dihita di minggon, mulai tema dihita. Songon surat si jahaon, sian kantor pusat, di Jahama di tengah-tengah ta. Pia Raja Tarutung tanggal 25 Desember 2020. Nomor surat 1220 garing L18 garing 9 garing 2020. Hal si jahaun ni huria manangyakon sinode godang. Mandapoton na pinorsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP
dohot perantaraan Padita Resort HKBP di Inganat Tabe. Tabe namima dihamu ruas dohot perhalaro ni Huria HKBP di Inganat Tabe, di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Tahamula tehondo pangurupion dohot paso-paso ni Tuhan ta Yesus Kristus. Natotong mangodion hita marsada-sada nang di Huriana. Di tonga-tonga ni hamaulon dohot si taunon namasa hinorhon ni virus corona na patubu maratu ngolu ni jolma. Alai totong dope taida dengan bahasa ni debata marhite Yesus Kristus. Na totong sumarihon ngoluta dalam mangaramuti kita madala ni ngolu di partikianon. Alani tapuji matuhani na saya totong marbulu-mulu ngoluta saha roditikion. Dihamu amanami dohot inanami na poso bulung rodisude ruas ni Huriata. Tibudo di ujung ni tahunon 2010 sia na salpu tasakapi patupa sinode godang HKBP di hari Sapulsia sahatu hari 25 Oktober 2020 nunga pinabotohon tu raport Majelis Pekerja Sinode Manang MPS na parpudi di tahun 2010 sia jala pinabotohon muse tu raport pareses na dipatupa di Balikpapan di hari 27 saat 20 lalu Februari 2020. Di hari 23 April tahun 2020 dilantik ma muse panitia sinode godang jala denggado mardalan pangaradion tu sinode godang na pinatupa panitia. Alai dung pinaihut-ihut akan namasa jala dinalo muse hatorangan taringo tu raga ni pakorhon ni virus corona nama buan maratungolu ni jolma di sadok Indonesia uhut pangerbangna parkudi di Sumatera Utara lumobima di Tapanuli Utara gabi di Totopoma ikon tu daun sinode godang ima gabe di hari tanggal sia sahatu tanggal 10 Desember 2020. Marhite suraton pinangido tu hamu amnami dohot inanami dohot tu sude ruas ni Huria asa diganu parmingguon partangyangan punguan dohot marsahalak manang nyakon sinode godangi asa anggiat dengan berdalan jala terpilit ulaun ni Huriata Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, dan Kepala Departemen Diakonia dohot 32 pareses. Nagabe uluan ni Huriata tu periode 2020-2024 nanaing ro. Songonima pinasahat tu hamu sude ni Huriata ditupahi jala di pas-pasu de Batama, Ganup Ulaota, Bahen Sangap Guarna, jala lasni roha di Huriana. Madongat tabe dohot tangyang sian hami. Huria Kristen Batak Protestan. Eporus Pendeta Dr. Darwin Lubatobing ditandatangani. Songonima songon surat si jahau nasian kantor pusat tu di tonga-tongata mulai tema dihita salutna mulai tema dang di tuhata butima. Usuruho lasumea hondere radot maho di panjauhan bi nang dileo honjala di arsai usuruho gabena posaki
Usuruho tua kana tarpujung naso adung apor seahodi dapoton mana tu mana porsu usuruho patah hasoloki asiduru diambai maduruho usuruho semeahon rabu pompamain dagingi tundalhon bahagia tirabu usuruho pasaton lomoki asiduru diambai manuduruho. Usuruho langsung meahon diri radot maho di panjauhan bi nang dileai jala diarsai usuruho gabena posoki asiduru diambai maduruho. Tapasada marohata martang yang mahita. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Amanami na nami na adong di bagas joroni debata nang songoni hamu na adong di bagas muna ganup marsada-sada na diholongi Tuhan Yesus Kristus mandok mulia tedo hita siala sadarion boy hita marsaur mamuji pasangapon guarna tarlumobi naing mata bege barita na uli sadarion alani tabuka mahata ni debata imana di enet sian Evangelium Markus bidu 10 mamuka maisian ayat 35 sahatu ayat 45 hujaon ma dihita hatani debata di tikion Markus bidu 10 ayat 35 sahatu ayat 45 dungi Roma mandapoton ibana si Jakobus dohot si Johannes aka anak ni si Zebedeus ia hata nasida guru nami adong do pinangi do ni rohanami silehonon mutu haminian gabenin nama mandok nasida ayaha do pinangi do ni rohamu si bahenok kutuhamu dungi didok nasida matu ibana naeng bahenonmu hami hudul di hasangapon mi nasada tu siamunmu nasada nari tu habirangmu alai dina Jahoba memandok nasida dang dibotohamu na pinangido munai tung taridom hamu ma si inumoki tung tarparidi hamu ma paridion si paridioki gabe didok nasida ma tu ibana tarbahen hamido dungi dina Yesus memandok nasida tutu donian inomonmu do si inumoki jala paridion munado paridion si paridioki alai namambain hudul tu siamuku dohotu habiraku dada guru diawi
di akan naung diradehian doi. Alai dungtar BGI tu nasab pului gabe sogoma rohana sida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papungu Yesus manasida di nama mandok nasida. Di boto hamu nado dirajai aka si gonggomi bangso do paripe nasida jala dipaksa aka nasangap nado nasida. Alai unang masongoni anggo di hamu manang ise hamu nagiot sangap imagabe pangoloi di donganna. Jala manang ise hamu nanaeng perjolo imagabe naposo ni donganna saluhutna. Ainang anak ni jolma ipe dada asa dioloi halak ibana umbaen naro ibana do balik pangoloi jala mangalehon hosana bahen tobus ni torop jolma ido ianggo sahatna. Huriani tuhata daholongi Tuhan Yesus Kristus molo hitam marsakap pasti moloboi ise naso olo gabe partogi manang pemimpin. Nang tarlumobi aka natua-tua nami manang natoras nami. Pasti berharap anak-anak yang terkasih kalau bisa menjadi seorang pemimpin. Jala sakapna moloboi utiboma pangkatna sian natua-tuana. Alani ahamai alani holong ni roha. Pada saat ini firman Tuhan ada seorang ibu yang bernama Salome dan seorang bapak yang bernama Zabedius. Jadi dia punya 2 orang anak. Inilah kisahnya. Jakobus dan Johannes. Jadi kalau kita melihat di kisah evangelium yang lain, kalau dalam konteks yang lain dikatakan natua-tuana manang inong nado narotu Tuhan Yesus mengido asa 2 anakna Jakobus dohot Johannes dapat posisi di hasangaponi Tuhan Yesusi. Apakah itu salah? Itu tidak salah. Hal yang wajar jika orang tua memperjuangkan masa depan anaknya. Alai, ternyata dang sude pangidoan ni jolma tu Tuhani ditolopi Tuhan. Siala boha? Dada sude nata pangido taatusi lapatanna dingoluta. Tidak semua yang kita minta kita mengerti artinya di dalam kehidupan kita. Yang diminta oleh Johannes dan Jakobus yaitu posisi molo anon di harajonmi manang di hasangoponmi. Bain mahami sadadi siamun sadadi habirang. Kenapa? Yesus Kristus dang langsung mangalusi pangidoan nasida. Alayaha isuk kudo muse tu nasida. Jala taboto do 12 sisean alay 2 na mangido. Bohama pakilalata jika kita menjadi murid Tuhan Yesus 12 tapi 2 kawan kita mengatakan seperti itu. Holan dipikiri nasida do ima hadrion nasida. Alani ima adong alusni Tuhan Yesus ala diboto do pikiran dohot rohani si Jakobus dohot Johannes gabe adong masukun-sukun boy dohamu mangidum nahuinu boy dohamu paridion nahu paridi manang didok disi tardidi atau dibaptis. Jadi langsung mana sida mandok tarbain hamido. Dison naing di pabotohon Yesus Kristus asata boto jelata paingot bahwa di Yesus Kristus dang adong nabuni jala patardo. Di boto Yesus do maksudni Jakobus dohot Johannes. Nasida berpikir bahwa pada saat itu ketika di Yerusalem sebentar lagi akan dipabangkit majesusi songon sada raja. Di pikiran nasida raja nasongon na adong di Portibion. Yesus akan menjadi seorang raja seperti raja yang mereka jumpai, raja yang banyak kekuasaan, raja yang kaya, raja yang gagah, dan raja yang bisa memimpin. Itulah pikiran Johannes dohot Jakobus hatikai.
Alani ima dipatakas Yesus piga hali disukun. Talup dohamu mangulahoni tama talup. Ya. Ala memang tujuan naholan na dipikiri ima taringo tu haportibion. Disungguli Yesus Kristus muse ima ditikion asa takas diboto akasiseani Tuhan Yesus na dipangido nasida. Ima disungguli na parjolo molo naeng gabe partogi manang pemimpin asabo ima gabe partogi na marholong di roha. Dipaingot Yesus do unang songon akka panggonggom manang pemerintah yang memerintah rakyatnya dengan tangan besi dan pembesar yang menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. Mulu di bahasa Indonesia. Sebab itu Yesus mengingatkan jangan menyalahgunakan kekuasaan mulu tungpe anon adong huaso dihamu. Jangan menyalahgunakan kekuasaan untuk menindas dan membuat kebijakan yang merugikan orang atau rakyatnya. Ai molodison si Johannes Johot Jakobus dang dipikiri pakilalani donganna. Alani itong disungguli unang egois. Begitu juga diingatkan Yesus Kristus asa unang mamolo sada pimpinan holan mamikiri dirina sadiri. Alai tong ma molo pimpinan bawahannya atau rakyatnya haruslah bisa dipimpin oleh kasih dan kebijaksanaan yang dari Tuhan. Siala boha sada partogi manang pemerintah sia dia do huasonai. Sia dia do ibana dipilit. Holan ala asini rohani debatang. Seseorang bisa memimpin hanya karena seizin Tuhan, hanya karena kuasa Tuhan. Karena itu jangan menyalahgunakan kekuasaan. Tarlumobi ima pemimpin harus memimpin dengan kasih kepada sesama. Jala dipaingot muse sian turpukon ima di ayat 40 asagabe partogi naserep maroha. Barang siapa yang ingin besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Molodison macai maul doon di halak kita te. Buasa ahita didokon anak dohot boruni raja. Sudedo raja. Ya. Jadi kalau bisa dilayani. Jangan melayani. Ale husukun ma hamu. Kita orang Batak biasanya punya posisi gabe hula-hula gabe parboru. Dia do tabo. Parhudulota. Hatiga gabe hula-hula do. Manang gabe parhobas. Manang parboru. Hatiga gabe hula-hula manang parhobas. Ya. Adong mungkin na mangalusi utabo do inang gabe hula-hula. Utabo do mungkin adong na mangalusi gabe parhobas. Terlepas yani on manaeng didok disi. Manang ahape posisita di portibion ikon boy mahita patuduhon serep ni roha. Serep ni roha. Dan yang menjadi tantangan bagi kita orang yang percaya diingatkan untuk seperti Yesus Kristus. Menjadi pelayan bagi sesamanya. Dan hanya orang yang rendah hati mampu melakukannya. Artinya adalah peduli, tidak memandang rendah yang di bawahnya, menghargai dan mau berbagi. Nah patuluhon muse dipaingot partogi namangoloi debatama hita. Partogi natalup maswadahon dirina, jalana olo mangalehon dirina. Jika seorang pemimpin dilayani itu biasa. Tetapi jika pemimpin melayani itu luar biasa. Jarang do tajupai songoniate seorang pemimpin yang mau melayani. Sekali lagi, jika seorang pemimpin dilayani itu biasa. Tetapi jika pemimpin melayani itu luar biasa. Songoni do Yesus si partogi ulu balang. Naolo mangalehon hosana tuhita. Na toktong serep rohana.
naolo mangalehon dirina. Dohot hosana bahen tobus ima dosani aka torop jolma. Hanya Yesus Kristus, Dia yang adalah Tuhan, yang mempunyai segala yang ada di dunia ini. Tapi Dia datang menjadi manusia, manusia yang begitu rendah hati. Dan Dia menyatakan bagaimana seorang pimpinan atau pemimpin yang bijak seturut dengan kehendak Tuhan. Aididokon di mana Dia datang bukan untuk dilayani, melainkan melayani. Ahado neng diigil sian hata ni debata di tikyon di hita sude na parjolo sahali ay partogi do hita sude. Kita semua adalah seorang pemimpin. Pemimpin bagi diri kita sendiri. Pemimpin di keluarga, pemimpin di masyarakat. Alani i on man naing dipaingot. Na parjolo sahali asa adong matet totong serep maroha. Atau kalau kata istilah ilmu padi, semakin berisi semakin merunduk. Jangan ada kesombongan di dalam diri kita. Alana molo adong gijang niroha ima songon si Jakobus dohot Johannes yang merasa karena mama mereka si Salome marpariban dohot inong ni Yesus. Jadi mereka berpikir bisa kali nepotisme. Ternyata dang boy songoni. Dia dopan di Yesus dos dosude, arga dosude. Alani i tong hita dipaingot asa adong serep ni roha. 1 Petrus 5 ayat 5b dikatakan, Allah menentang orang yang congkak tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Seorang pimpinan akan disayang bawahannya kalau dia lebih dahulu mau melayani. Bahkan hidupnya pun mau dikorbankan kalau dia lebih dahulu melayani. Alani i tapadauma gijang ni roha. Nah paduahon muse hita dipaingot asa mangulu di bagasan biar mida Jahoba. Asa toktong marbisuk di lehon Tuhan. Dihita damang dainang sudena diholongi Tuhan Yesus Kristus. Nakaning langsung do si Jakobus dohot Johannes mangido tu Tuhan. Alai dang langsung ditolopi. Songoni mahita asa mangido tu Tuhan di lehon bisuk. Laho mangido nambrikot. Songon kemampuan didirita. Karena ada yang pernah saya dengar mengatakan seorang mantan pimpinan, dia pemimpin pasukan atau jenderal, dia mengatakan seperti ini. Saya bisa memimpin 1000 pasukan, tetapi saya sangat sulit untuk memimpin satu orang, yaitu diri saya sendiri. Buasa, toktong do ibana mangulahon dosa. Alani rikotnai hita mangido bisuk sian Tuhan. Nang songoni molo martangiang mangido tu Tuhan. Tarlumobi ditikyon dihamu akan tua-tua nami. Begitu juga untuk aka amanami inanami nama naeng mamboan aka ianakon tardidi. Tidak mudah menjadi orang tua yang bijaksana. Tapi firman Tuhan, kalau mau menjadi orang tua yang bijaksana, ikon madiulahon ima poda sada ayat pitu. Biar mida Jahobado parmulaan ni parbinotoan alai anggo halak naoto manawisi hapistaran dohot pangajaran. Takut akan Tuhan ialah hikmat pengetahuan. Jadi ditikyon on maneng didok disi biar mida Jahoba, dang didok biar mida bapa, biar mida oma, biar mida opung, dang didok disi ya. Saya kemarin saya bilang waktu kita belajar, jangan kita kenapa harus dibaptis hari ini? Oh karena disuruh opungnya. Jadi ibadahnya biar mida omakna, ya begitu ya. Jangan sampai seperti itu. Jadi hudokon, ikon takas tu hitam mamboan ianakon alaha porsyota. Begitu juga yang mau diingatkan, orang tua apa yang diwarisi kepada anaknya? Haporsyona.
Molo arta, molo sinamot, baadong do bagian na masing-masing. Ale molo hapor syaon, sia dia doi didapot, sian ima akan natoras na tua-tua nami. Dan selanjutnya firman Tuhan juga mau mengingatkan asahita mangulu gabe pasu-pasu. Songon Yesus anak ni debata naro tu portibion. Bukan untuk dilayani tetapi melayani. Molo hita talumobi dihamu amanami inanami di keluarga sudah jelas pemimpin keluarga adalah bapak. Dan didukung oleh ibu. Yang dipimpin aka peparana. Peparana dipimpin aka natoras manang na tua-tuana. Karena itu yang mau dikatakan kalau orang tua sudah wajar untuk melayani. Karena yang mau diingatkan anak-anak kami, jangan banyak menuntut kepada orang tua. Haruslah lebih dahulu bertanya, saya mau Tuhan menjadi anak-anak yang melayani, dimulai dari keluarga. Pernah saya menjumpai ada seorang anak, dia pengurus melayani di gereja, tapi sayang sekali kalau di luar dia sangat menghormati orang lain, tetapi di rumahnya dia lawan orang tuanya. Kalau di luar dia sangat rajin sekali, tidak usah disuruh dia payes mai gerejai. Alai mulu dijabo, nanggo maniop sapu pe dang hea. Ini adalah terlebih krisis apalagi tantangan sonarion. Godang do nama bain boi aka iya nakon dang be menghargai aka na tua-tua. Alani amang inang tangya kok kamu aka penerus manang aka iya nakon asa margogo nasida jala di BG aka poda muna. Jala boi nasida gabe pasu-pasu di aka humaliang. Nah paupaton muse hita dipaingot manang ahape na taula songon tutuhanima taula. Kolose tolu ayat 20 tolu. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenon muna songon na tutuhani dada tujolma. Untuk semua apapun yang kita lakukan yang baik dang marisuangi di jolo ni debata. Makirim hamu tu Tuhan ai tusido hita makirim balosna dang tujolma. Kalau manusia pasti selalu ada keterbatasan. Tetapi janganlah karena keterbatasan manusia gabe sumurut hita mangulahon nadenggan. Semoga Tuhan debata mangalehon tu hita gogo tarlumobi songon ibana naolo melayani dongan jolma. Marsangap ma Tuhan debata. Amin. Sebelum marede hita sebelum martangi yang marede maju hita edeta ini lagu pop rohani seperti ini lagunya. Ondo nang di igil tuh hitate. Melayani lebih sungguh. Tade hormate, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani lebih sungguh. Sekali lagi. Melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Tuhan mengasihi lebih sungguh. Mengasihi lebih sungguh. Mengasihi lebih sungguh.
Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku. Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku, mengasihi lebih sungguh. Amin. Tapasada marohata martang yang maheta. Ale Tuhan debata para sirohan namar bangso di Banua Gijang. Gok puji-pujian dohot mulai te Tuhan upasat hami tuho. Tarlu mobi disude dengan dibasam dohot holong ni roham. Natoktong sahat disadarion Tuhan. Dileuko jalatakas Tuhan. Tarlu mobi boy hami marsaur dohoto mamuji pasangapon guarmu. Terkhusus Tuhan di barita nauli nawanunga ho bege hami. Di paingat ho tu hami sude Tuhan ganuk marsada-sada. Asaboy hami Tuhan satia songoko Tuhan asatia. Asaboy hami Tuhan melayani dengan nami jolma. Songoko Tuhan aparjolo melayani hami. Tarlumobi mangalehon hosa hangoluan tu hami. Mate tersilang lahumokop hami pardosa. Alani Tuhan ajari hami Tuhan pargugui hami. Homa mangurupi hami marhiteto di porbadiami. Asaboy hami Tuhan mangatusi lomoni roham. Mangulahon lomoni roham. Manaluhon aka hagiot ni daging. Padauhon gijang ni roha. Ale manotong mas serep ni roha dohot holong nasyakoi. Tuhan di aka ragam ganub namasa di ngolunami. Homa Tuhan na mga ramoti na toktong rap dohot hami. Songonia karagam tanggung jawab na dipasato tu hami. Isude Tuhan akan natua-tua nami manang natoras. Amanami na nami Tuhan. Sailehon maha dinasida gajang di umur. Hai pason bisuk. Dohot las ni roha dame nasyakoi. Tarlumobi Tuhan laho manugu-nugu aka peparan na dipasat Tuhan. Tu akan natua-tua nami. Hombar tu lomo ni roham. Aka peparan nasida Tuhan. Songoni hami martangiang di aka peparan nama nami ina nami. Manang di dia pe maringanan sia na met sahatu nama godang. Ramoti nasida sude Tuhan. Lehon hapistaran. Lehon bisuk jala ajari nasida biar midaho. Asaboy Tuhan sudia kayanakon lamtang tarlumobi di haporsion nasida. Terkhusus di pertumbuhan. Padahal Tuhan sian tahi-tahini sibolis. Aihodo Tuhan na mangalehon na kayanakon alani pos rohanami diramoti ho masudia kayanakon. Songoni Tuhan hami martangiang tarlumobi dia karagam na masa di Portibion terkhusus Tuhan di bangsa Indonesia nami. Natong harap hami mangadopi ima pandemi virus corona. Alani Tuhan tabay di hami sude hai pason. Tabay Tuhan di hami ima pos ni roha tuhom. Asa daoma Tuhan aka persahiton di pamatang nami. Jalaboy hami Tuhan setia di protokol kesehatan. Songoni Tuhan hami martangyang di aka politik na masa di bangso nami. Lehon Tuhan disuk di aka panggogomi di Portibion terkhusus di Pak Presiden nami Tuhan. Dohot aka jajaran na asa mambain Tuhan keputusan hombar tulomo ni roham. Natoktong marholong ni roha di akar rakyatnya. Asima roham Tuhan. Padao di hami Tuhan perpecahan di bangsa Indonesiawan. Songoni Tuhan hami martangyang diganup keluarga. Lehon Tuhan sarohasa pikiran. Tabai holong namar siha holongan. Asima roham Tuhan. Songoni Tuhan di akan nahurangan. Homa Tuhan namasu-masu akan nadiula amanami inanami. Asa homa Tuhan namangalehon kecukupan diganup keluarga. Jala totong Tuhan huida hami dengan ibasam. Melotung be Tuhan ditikion adong namar sahid. Lehon ma Tuhan hamalumon. Nang namar sahid di rumah sakit manang di Jabu. Aihodo pandoni naboloni. Doni ma Tuhan sude akar ruas mu namar sahid. Asa tarjalo nasida hai pason nasyako. Marhite-hite para medis, tenaga medis dohot aka obat na dipangan. Songoni Tuhan hami martangiang. Diaka sude para parhaladom na mangula. Terkhusus di HKBP. Homa Tuhan na mangalehon sadani roha. Na mangalehon holong namar si haholongan. Padahal Tuhan sian parbolat-bolaton asal lamar sangap guarmu Tuhan tarlumobi di HKBP on.
Asima roham Tuhan. Halani hupasat hami mangulu nami tuho. Godang nai pakiremon nami. Godang nai pangidon nami. Alepos rohanami Tuhan. Ho mana pesikopon. Jumlah Tuhan saya sama sudia ke dosa nami da godangi. Asa tamahami Tuhan di julum. Tamahami Tuhan manjalo godang ni pasu-pasum. Bagaimana yang namion holon mangasahon guarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Tapu jima Tuhan debata, mare demahita sian buku ede pitu 120 pitu, jalata pasahat mapele tanam dengan Tuhani. Songononi dok Tuhata Yesus, audona pamilit hamo, asalamu dapat berbue, jalamian parbue munai, upa diri asalau marparbue, jalamian parbue bunai, hitana pinilit ni Tuhata, ingat mahata di Tuhani, parbuihut punasana dengan nombar tupatik ni Tuhani, natar jodoh hita paim baru diri di bagasan Kristus Tuhatai, tasosoli manasa dosata, tapauba marohata, tapelehon nanasa dirita, balpeleon nabangulu, nabadia di Tuhata, na inalamohon di debata, hitana pinilit ni Tuhata, taradoti panjauane, paturihun akadabadia, asatong marhapor seaone, jalamon ang disude parukiluda, pangasahon Kristus Tuhai, tutimbon ape parbinotan, tulomon nampa disiai, lam doros pihak kepersoran, lam soada nama melati, nang petiki Tuhatop nama bauba, say nahot dahat hati Tuhani, nagogoyim maruas niura, dohot rakyat ni bangsota, asa tau manjalo pasu-pasu, nang ngatupi parusoran, di sudina pertikian, lampor sehita tu debata. Amen. Tau duti maulauta masuk mahita di acara padidiona badia.
Mari dema itasian Bukede 146 ayat 1 ayat 2. Oh Jesus nang tordidi do poso-posoan sai ropo mangaligi hot manjalon debo Jungjung Mahamuna Toras. Martangi yang mahita. Alaya manamina di bandua gijang narodo hami tujulo mambuana kadak danakon saya asim maroham jalo manasida gabe anakonmu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jihamu aka amanami inanami bege hamu mahata si paingot. Atong hamu aka dongan nama boan dak danak si didion tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau hamu matu liat portibion di namandok akasisiana kodai hamu masaluhut bangso jadi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma sai donganokku do hamu ganupari rasi rasa roajal ni hasianganon. Manangisena porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alena so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama boan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama ale dipicang akasisya naima nama boani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogoma rohana nidokma luas hamu ma akadak danaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajoni di bata na tutudo hudokon tu hamu manang ICP anggo sosongon dak danak ibana manjalo harajoni di bata dang bongot ibana tusi dungi di hawal ma akadak danaki dia pehon matangan tu nasida mamasu nasida. Sonari hati dako kamu majolo hapor seotai. Hapor sea? Atau ngalusi hamu mahata nahu sukunon aparjolo dipangido hamu nuaing di dia nakadak danakon tu bagasan nina hina porsion muna na paduahon beha naulo do hamu mamodai anak munaon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata na patoluhon naulo do hamu marsuru nasida tu gareja doho tu perguruan di Huria Protestan asaga beruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
Atong tapasahat mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Maju mau. Ale Freya Serafim Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di purbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu bungurmon tu bagasan harajoni di bata roh di salin di lelena amin. Ale Mikaila Magdalena Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di perbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu bungotmon tu bagasan harajoni di bata roh di salin di amin. Ale Trisa Niana Budi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di perbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu bungotmon tu bagasan harajoni di bata roh di salin di lelena amin. Ale Bianca Joy Judith Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di perbadia amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habu bungotmon tu bagasan harajon di bata roh di salin di lelena amin. Yeremia Immanuel Deodonante Ale Jeremia Immanuel Deodonante Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di perbadia amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habu bungotmon tu bagasan harajoni di bata roh di salin di lelena amin. Ale dari Tris Santoro Parasian Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guarni to di perbadia amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habu bungotmon tu bagasan kerajaan di bata roh di salin di lelena amin.
Ale lemuela Roma udur. Udi di mahotu bagasan guarni di bata ama. Dahotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dahotu bagasan guarni itu di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata mahau di mahu bagasan ngajin di bata roh di saliling di lelengna. Amin. Ale bilem maruli ceta. Udi di mahotu bagasan guarni di bata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni todi purbadia. Amin. Ale Angel Atira. Udi di mahotu bagasan guarni di bata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata mahotu di bagasan kerajaan di bata roh di saliling di lelengna. Amin. Sonari hupangido hamima tunatoras jongjong mahamu nanunga mambuan ianakon natar didi martangiang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat hami akadak danakon tuho. Jala di jakok kodo nasida gabe anakonmu marhite hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan nasaleleng menelengna. Asima roham dohot diakan natoras ni dak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manogu-nogu dak danakon tuho. Asa rap nasida taruli diaka artani harajonmu. Amin. Hudul mahamuna mari demahita. Sian buku ede 145 ayat sada. Laos jongjong mahita. Tatangyak kon mapeleta martangi yang mahita. Ale debata amanamina di banu wagijang hodo haroni saluhut silehon-lehon nadengkan dohot masa uli basa na mauliutus. Hupasat hamima sian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe wapna khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparsek kami pilihanon. Patibulhon harajonmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Muhai marohanabi marhite-hite todim. Asalam hutada hami godami silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mulia tetuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nasana di lehon di todiru di pamataku Osadohot gogoki rudi salut hartaku upasati Tuhan Yesus satoku dong. Alea manami na di Banua Gijang, saya penar badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malong meniroham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togyo tepangujunan, palu mahami sian pangagung. Hai ho dana puna harajaon dohot hagogun rodi hasangapon saleleng dileleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asih marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorohon ma damena tutodim. Amen. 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 Horas Madihita Sude, selamat hari Minggu.